¿Quieres mejorar tu salud? Si la respuesta es sí, entonces debes comenzar a tratar y cuidar el tejido más importante de tu cuerpo, tu sistema nervioso. El sistema nervioso es el mayor sistema de control del organismo humano, al cual permite su autorregulación para el adecuado funcionamiento de todos los demás órganos y sistemas. Millones de instrucciones fluyen desde tu cerebro, bajando por la médula espinal, dirigiéndose a todos los tejidos para controlar los movimientos, las contracciones musculares, la respiración, la frecuencia cardíaca, la irrigación sanguínea, la buena digestión, la intensidad de secreción de algunas glándulas, el sistema inmunológico, entre otras, para así poder adaptarse al estrés físico, emocional, ambiental o químico a los cuales estamos expuestos, logrando funcionar manteniendo el equilibrio, homeostasis y nuestra buena salud. Debido a su vital importancia, el cerebro y la médula espinal están protegidos por el cráneo y las 24 vértebras de la columna vertebral, permitiendo la adecuada salida de los nervios a todos los órganos y células de nuestro cuerpo. Lamentablemente, producto de falsos movimientos, posturas inadecuadas, sobrecarga o movimientos repetitivos, estrés emocional y laboral, se producen subluxaciones en nuestra columna. Las subluxaciones son bloqueos, mal posición y movimiento alterado de una o varias vértebras las que irritan y tensan los nervios que salen de la columna vertebral, produciendo interferencias en el sistema nervioso, disminuyendo la información que va a los órganos y células de nuestro cuerpo y la que viene de ellas, alterándose el funcionamiento de nuestros tejidos y la regulación que hace nuestro sistema nervioso. Con ello, los órganos ya no pueden funcionar al 100% y se pierde el equilibrio entre los distintos sistemas, lo que genera funcionamiento exagerado de otros órganos y sistemas para intentar volver a equilibrarnos, produciendo otras alteraciones tales como subidas de presión sanguínea, alteraciones de los niveles de colesterol, glicemia, niveles hormonales y otras, lo que definitivamente va generando enfermedades. La mejor forma de restaurar la salud, entonces, no es tomando un medicamento, es restaurando el funcionamiento de nuestro sistema nervioso. La única forma de lograr esto es liberando las subluxaciones de columna que tensan e irritan a los nervios, restableciendo la adecuada comunicación del sistema nervioso con cada célula y órgano de nuestro cuerpo. Y eso es precisamente lo que hace un quiropráctico. La quiropraxia o quiropráctica es la ciencia, arte y filosofía que cuidan a tu sistema nervioso y columna vertebral para restablecer el equilibrio corporal. Es un sistema natural, sin medicamentos, no invasivo, que despierta el poder innato del cuerpo para curarse a sí mismo. Con más de 100 años de historia, la quiropráctica es una profesión universitaria que se preocupa de cuidar nuestro sistema nervioso, detectando y corrigiendo las subluxaciones vertebrales, eliminando las interferencias que se producen en los nervios y que afectan a nuestra salud. La especialidad del quiropráctico es liberar el nervio de las subluxaciones vertebrales mediante sencillos, seguros y eficaces ajustes manuales, con los que habitualmente se escucha una cavitación, un sonido como al destapar una botella de champán. Muchos de los pacientes que acuden al quiropráctico lo hacen por un dolor lumbar, dolor de cuello, cefaleas, problemas en los hombros, dolor en brazos y manos, las cuales se solucionan rápidamente con ajustes quiroprácticos. Sin embargo, lo más importante es que al liberar las subluxaciones de columna, se reestablece la adecuada comunicación del sistema nervioso con cada célula, órgano y sistema de nuestro cuerpo.
pudiendo volver a regularlos de mejor manera para permitir el adecuado balance y autocuración, lo que los quiroprácticos llamamos inteligencia innata. Teniendo una columna sana, libre de subluxaciones, tu sistema nervioso se comunicará mejor con el resto del cuerpo. Hoy es tiempo de mejorar tu salud. Controla tu columna con un doctor en quiropraxia y